Buriya TV West nakwakira omu makuru agacencwire amaziina ni Mbabazi Charity erizooba n'orwakabiri ebiro n'abiri na bina eby'okwakabiri 2026 eshaaha n'ibiri z'omwebazyo kandi nyine Sunday Brian nikwo ndikwija kuhitsyaho amakuru aga. Reka tutandikye n'ebiija aha mutwe kandi kuturagarukye nitwija kwija n'amakuru agacencwire omu bwijwire. Emitwe y'amakuru neekuhikibwaho. Refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Omu gacencwire ekiro eki, obwinazi omuri Sheema ow'emyaka 41 bamwitsire bamunaga omu maizi. Omushango gwa Dokita Kiiza Besigye gwayongyezibwaho kuhika ebiro 12 Okwakashatu. Okukora emihanda y'ebyaro kutandikire omuri Kamwenge, abeebembezi bashabire abatuura okukwatanisa. Ahabw'okuba obu mwagukora, buri embeera yoona eratambura. Emitwe y'amakuru yaaba neekuhikibwaho. Refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Mbabazi Charity na Sunday Brian aga n'amakuru agacencwire omu bwijwire. Abashuubuzi hamwe n'abatuura omu tauni ya Kabwohe omuri Sheema Municipality erizooba bagwirwe akagwe bwanyima y'okushanga mugyenzi waabo aitsirwe kandi bamunagire omu maizi ajwaire busha. Justin Kyohikire, ow'emyaka 41, obaire naapakira ebitookye omu katare ka Kabwohe kandi orikutuura Rushoroza omuri Nyanga Ward, Kabwohe Division, Sheema Municipality niwe yaashangwa omu mugyera gwa Mabanga afiire kandi naateekateekwa kuba aitsirwe batyo bakamunagamu ahabw'okuba babandize baamujuura. Okukira munonga kumanywa nka Maama Rurembo kuranaarwa omu magara g'ensi egi omu kishobobo nk'eki. Omukazi ogu nimumanya ahabw'okuba akaija ari omuhikye omu, yaatandika kukora emirimo ye, yaakora omu katare k'ebitookye, yaapakira, yaapatikana, abaana yaagyezaho yaabashomesa, yaabahisya yaabahisya kandi abazaariire omu. Mbwenu omukazi ogu owaafa mazima abe ataine nshonga. Nibamwita Jaasi, tutwire nawe omu Kabwoho omu, akaba naateera enshaho z'ebitookye sometimes back, abaire ari omutuuze wa Rushoroza, kwonka abaire naakira kuba ayenywereire akengye keeye obumwe n'obumwe ataine micwe mibi. Kwonka itwe abakazi ekintu eki twareeba aha, kyatukanga omutima. Kubanga ogwo omuntu oyaatwarwa twaba nitumumanya aba ari mutaahi waitu. Kwonka ekyo nyowe eki nkuteekateeka omuri ebyo byona, n'ensonga bakaija baatuhendera amaju, tibaatereeza mihanda yaitu, ekikuubo kumunyaase n'ebintu kyona ekifuregye kyona nikiizura amaizi. Abatuura baatugira ngu ku zikuba shaaha ishatu gw'ekiro, aboojo batandika kwetaara aheeru barikureega abantu embadiya n'okubaiba. Twongyere tuteekemu amaani ahabw'okuba ebintu ebyo iraho bikaba byakanya munonga kwonka hati tubaire twagira obusingye twatereera, security ebaire eri gye mbwenu hati tinkumanya ekyenda kubamu kwonka etawuni ku erikuba nekora nibagira ngu nibyo ebikwizamu kwonka tugyeza kugyezaho turwanise ebintu ebyo. Tokagira oti okareeba ngu nangwa ogu n'owa security ari aha ari aha apaana nimuza kuhurira muhurira ngu oku baitireyo omuntu. Abeebembezi baateerera pooriisi omuranga ngu ahabw'okuba akabi kabyami. Individual oyerinde. Kanso tuteekemu security lights omu bitaara kandi na na pooriisi nayo egyezeho patrols obu zaabaire ziri omu bakaba batakutwita bati. Nabwanyima pooriisi ya Sheema Central Station Kabwohe yaatwara omubiri gwa Justine ah'eirwariro erya Kabwohe Health Centre yaakana kukyeberwa obwo okucondooza kurikugyenda omu maisho. Kashaka Mike Atwakiire. Webare Mike atwakiire abantu 20 harimu n'abakazi babiri abarikujunaanwa omushango gw'okwita abantu babiri ahabw'entaro z'eitaka omu kyaro ekya Rwobunyonyi omu gomborora ya Buraru omu disiturikiti ya Hoima baasindikwa aha rumanda ogundi omurundi bwanyima y'okumara emyaka 3 bari omu kihome. Omuhababi wa gavumenti Rita Sera yaamanyisa kooti enkuru ngu ekikungamusa ky'abantu aba hamwe n'abandi abayesherekire bakateera kandi baita Frank Asaba ow'emyaka 40 hamwe na Sam Kakoza ow'emyaka 50 barikubatura okuba omu naama n'omugaiga Fred Mugambo owaabaire naayenda kubabinga omu itaka. Omuhababi naagira ngu ebi byona bikabaho aha biro 20 by'okwezi kwa kabiri omu mwaka gw'enkumi ibiri na 23. Kooti yaaba negyenda omu maisho ahagati y'abanyabuzaare b'abantu aba hamwe na chairman wa disiturikiti ya Hoima, Uthman Kadri Junior bari omu kooti. Omusango gutandikire kuhuurwa, orubaju rwa prosecution ruretsire abakaiso basatu reero boona tubahuriire, twabakaguza ebikaguzo then omusango bagwongeizeyo bagwongezeyo mpaka biri okwezi bisatu kwakasatu kweyongera kuhuura obwakaiso bwa prosecution. Looya w'abantu aba Alfred Obunjo naagira ngu hati obu bari omu High Court nibaza kurwana okubatungira obwema ahabw'okuba abantu aba bamazire emyaka eshatu bari omu nkomo. Nitutandika okwetonganaho so we are hoping for the best omusango mukuru bata kurungi and finally obwinganiza bujja kuzooka. Uthman nashoboorora ngu abagaiga bakeega obukoryo bw'okutega abapakasi abatuura omu itaka eri barikuba nibarwanira n'ekigyendererwa ky'okubakozesa emishango nikwo batunga okubaharahaza bafurukye omu kyaro bateekundiire. Omusango gunu baguweaponayizinga kutagetinga buli akaine eitaka Rwobunyonyi nikwo basobole kuba nibatwara eitaka rye. Enyuma aho Rwobunyonyi ekaba efunire obusinge baitu wentakwasire bendera baija bagarukamu bakwata abantu abandi babongera musango ogwo. Abantu betwainteractingaga nabo buli kiro, abainteractingaga na polisi buli kiro, abali bataga nibalima batakwiruka muntu weena babakwata ejwezi. Ogu naagira ngu omu itaka eri erya Rwobunyonyi, minisita w'eby'amataka ahikireho emirundi erikuhingura eshatu beitu pooriisi ekagyenda omu maisho n'okukoma abantu. Kabanga lya polisi kitobaho ikaine ekozesebwa kuthreateninga abantu ba Rwobunyonyi nekomandingibwa OC station. Akontributingire kikoto muno mukurora ngu yaweaponayizinga case enu. Ayakozire omusango natagukozere buli muntu aine eitaka bamuteekaho akese enu. So nosanga ngu habwokuba twinamu ba security officers abakuyambaho obusuma bw'amataka okusanga directives eza minister zitahikiibwe na private secretary to the president Kiconco Fiona Kiconco ahandikirege ebaruha ejuzi naijukiza RDC kurora ngu ekiikaro eki kyabayo sanity bwire bunagarukira abo obusaale agarukira abo emundu bagarukiremu kutigomya abantu abo habwokuba iwe target yaabo riri itaka. Itaka eri bakurwanira ririho obuhango bwa hectares zirikuhika 810 kandi abantu abarikurenga omuri 1000 nibo babingirwe. Amakuru aga gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto. Webale Ambrose Nwagaba Katoto. Habarukire obutikirizana hagati y'abazaire hamwe n'abakuru b'ishomero erya Mpanga Secondary School omuri Fort Portal bwanyima y'ebishare by'ishomero kwongyezibwa kuruga aha mitwaro 15 kuza aha mitwaro 20. Abazaire nibagira ngu fees ebiire nyingi munonga kandi ngu n'ishomero tirikomire aha kwongyeza fees beitu na uniform erugire aha mitwaro 7 yaza aha mitwaro 15. Okurugiirira aha bazaire abu tugambireho nabo, sente za fiizi ezi babaire nibashashura zongyeibwe munonga obwo bagumize ngu niziza kurema bingi ekiratuma abeegi baruga omu ishomero. Aba nibagira ngu nk'ishomero rya gavumenti ahu abeegi baine kuba nibashomera busha, abakuru babaire bashemereire kutaho akasente kakye aku buri muzaire arikubaasa. Isomero eri tubaire nitumanya muno, it's more of a communal school, eriyambire itwe itwena ngu less privileged parents natwe niteeka abaana baitu, naitwe kubaire ritari mpanga twakubaire tutakusoma, twakubaire tutasomere. Baitu saaha zinu twine ibumbakanwa n'ekyamahano ekitutiire habwa mpanga ebiri mukukorwa mpanga. Mpanga niryo isomero ryonka eribingira abaana baitu kubagarra mu kyaro within 2 weeks bali mukutandika. Bababingira ki? Mpanga babi school fees bagitembeze it's now more than a private school. Mpanga isomero lya bafunampora habwokuba abazaire b'abaana ba Mpanga entaasha yabo ntugimanya no hali aba bodaboda, hali abantu abamuduuka amataito, no hali omuntu wa buli kiro, nainywe abanyamakuru naitwe itwena. So Mpanga obwokwija okagireega kandi omuzaire okamugamba asasule 50% omwana kutandika, noba wagiteeka ha level ngu omunaku taliyongera aka accessinga Mpanga rundi kugyayo. Abahona nibagira ngu abakuru tibarabandize kubeebuuzaho barikwongyeza sente ezi ngu kandi ekikizire kubateganisa n'okubagambira akaire kaahweireyo ngu bazongyeize. So ebintu ebi mbaire nindora, sente kuzongeza, kwija kurora omwana obu akuba naija kutandika naija kukozesa emitwaro 40 eisomero erya Mpanga tikihikire kandi titukwija kukikiriza itwe abamwe. Na management ro na PTA na board baizire kwiba itwe abazaire rundi nibeda isomero ahakuba naimwe tukurora bari mukwiba isomero naitwe abazaire kandi okaba noiba isomero noba noiba nyowe omuzaire okasura omwana ogu. Okurugiirira aha bishare ebisya ebi twereebiireho n'agaitu, buri mwana omu siniya y'okubanza naaza kuba naashashura emitwaro 20 kuruga aha mitwaro 10 ei babaire nibashashura. Aba siniya ya kashatu hamwe n'eya kana zirugire aha mitwaro 15 zaaza aha mitwaro 18, siniya ya kataano zaaruga aha mitwaro 20 zaaza aha mitwaro 25. Ezindi ezongyeziibwe n'eza development kuruga aha mitwaro 3 kuza aha mitwaro 4, yunifoomu yaayongyezibwa yaaruga aha mitwaro 7 yaaza aha mitwaro 15. Kandi ezi zoona ku orikuzigaita, omuzaire naija kuba naashashura kuruga aha mitwaro 21 kuza aha mitwaro 42, kandi we owa siniya ya kataano zaaruga aha mitwaro 30 zaaza ahari 43. Abazaire nibagira ngu okwongyeza ebyo n'eishomero rikabamanyisa aharikuburayo esande ibiri abeegi kuhuumuruka okurabira ahari za rediyo. Abantu abari mu Ministry of Education na government yoona they should not just sleep in Kampala. They are busy snoring in Kampala nibagona bugona. Amasomero goona eihanga ryona ryona omunaku ari mukurira amaizi mabi. N'abazaire abaineho bari mukurira amaizi mabi kurora abaana nibasoma. Baitu government neguma nerangiirira kusoma kwa boona, kusoma kwa boona, kusoma kwa boona. Now hati murugeyo abantu mubamanyise muti either nitugamba kusoma kwa boona nitwongera nituraba enyima nitugamba mubaleke mubaleke mubaleke. So government eine kurugayo openly. This is daylight robbery. In fact they are looting, they are not even stealing. They are looting us parents. So nteera omuranga. Office of the RCC, last time bagabira hano, former HM bamuha a service reward ya milioni 50 from account y'isomero, PTA account, which is totally illegal. But RCC atuliire, abembezi baitu atuliire, chairperson PTA and is a mayor atuliire, akuba they are part of Ndyanabo. Omu rukiiko rw'abanyamakuru orutebeekanisiibwe aha ishomero eizooba rya nyimwebazyo, mukuru w'eishomero eri Drake Rubongoya agizire ngu bakasharamu kukora eki ahabw'okugira ngu sente ezi gavumenti erikubaha tizirikumara. Nk'amasomero ezi beeta capitation grant, buri mwana akusoma mu siniya ey'okubanza kuhika aha yakana, gavumenti emusasura emitwaro 5 n'ekicweka, kandi ogwo anyakuri mu siniya ya kataano n'eya mukaaga emusasura emitwaro 8 n'akanaana. Baitu sente ezi tirikumara ahabw'okuba emitwaro 5 ekicweka abantu ba Mukama kulindiraho omwana kumara emyezi 3. Nookirora nti sente ezi nituzisiima kandi nitusiima gavumenti, baitu nitusaba obwongero. Sente ezi bazongereho nukwo tusobole kukora ki? Kutunga akasente akakwegasa. Ogu hoona naagira ngu ebishare ebi abazaire bakabyikirizanaho emyaka 3 ehingwire we atakaizire aha ishomero eri, beitu abazaire nibakihakanisiza kimwe. I found when the parents had agreed at a certain meeting, I don't know when, but at least I know it was 2 or 3 years back, and they had agreed on contribution, parents' contribution. And that contribution has remained the same. Ebihandiiko bya minisitule eby'obwegyese nibyoreka ngu Mpanga eine kuba eine abashomesa 120 kandi ahari abo eineho abashomesa 9 kandi 39 bonka nibo barikushashurwa gavumenti. Obwahati omubaro gw'abeegi omu ishomero eri guri aha beegi 4,000. Amakuru aga gashakwa Jonan Tusingwire. Webare Jonan Tusingwire, reka tumereho nitugaruka n'agandi amakuru. Agarikukurataho nigakuhikibwaho. Movit Relaxer Cream, brought to you by Africa's leading hair and skin experts. I get to wear my hair like I live my life. Habarukireho obuteikirizana ahagati y'abazaire n'abakuru b'eishomero rya Mpanga ahabwa fiizi kwongyezibwa omuri Fort Portal. Tikihikire kandi titukwija kukikiriza itwe abamwe. you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza breakfast nk'akatogo, omelette, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Biineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucamo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigyenderaho. Hey! Manya biine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waraara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Biine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Biine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Hays Recruitment Experts Jobs Abroad N'amashemererwa maingi nitutabarutsya abantu mwena omu mwaka musya ogw'enkumi ibiri abiri na mukaaga kandi nitumanyisa abantu mwena ngu nitukinda abantu baingi abashaija n'abakazi, aboojo n'abaishiki, emyaka abiri na gumwe okuhitsya ahari makumyana n'etaano okukorera aha kishaayi ky'enyonyi Dubai emirimo nka Customer Service, Airport Security, Aviation Stewards, Check-in Agents, Landing Ground Guides na Aircraft Cleaners. Hays Recruitment niyo kampuni esingire ezindi zoona omu Africa okuheereza emirimo ey'obujunaanizibwa omwaka ogu tuherize ogw'enkumi ibiri abiri n'etaano. Okwehandiikisa n'okwa busha, free registration, aha mataagi gaitu goona. Esimu, nooti mushanju ina, nooti emwe, ibiri, ishatu, ina, itaano, mukaaga nainga nooti mushanju ina, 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 itaano, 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 itaano. For years, they have studied, they have trained, they have persevered. Now, the moment of honor has come. Finn's Medical University is proud to announce its fifth graduation ceremony. We cordially invite our graduating class of 2025, their esteemed parents and guardians, and the general public to join us in this celebration of academic excellence and professional dedication. The chief guest will be the Right Honorable Anita Among, the Speaker of the Parliament of Uganda. The university will also celebrate its charter. The ceremony will be held on Friday, the 27th February 2026, at the Finns Medical University campus in Fort Portal. Proceedings commence at 9 a.m. Finns Medical University, a chartered medical university in East Africa. Manager, ogiitwa wagiitwa kwonka abantu omu kidaara ka batakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma, tugumisirize eshaaha nk'ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe shaaha mushanju. Tuhikirizana ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe mpa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi ayi bambe ninkukorera. Ayi mukama wangye okagarukamu eshaara zangye. Hati mukyara. Wangye mwami. Noomanya abaana nibagarukayo aha ishomero kandi ebintu bikiri kubi. Ahabwaki otakutwara ekicweka kya fiizi aha ishomero rya juniya reero ezi emotoka tukazishashura bwanyima? Mwami wangye, ahabwaki tutakushashura nitukozesa momo? Niho turikutungira omugisha gw'okuhangura sukuuru fiizi z'omwaka gwona n'ebindi. Kwonka nabwo noobaasa kushaba looni ya fiizi. Obwo n'amashomero agakyejumbiremu nigabaasa kuhangura sukuuru vaani. N'amazima, singura school fees y'omwaka gwona n'ebindi bingi. Tunga bingi ahabwa MoMo na van y'eishomero ahabw'okwejumbiramu. Noobaasa n'okushaba looni eya school fees. Ekyawe nyiga star emwe mukaaga itaano star munaana nooti hash ninga koresa MoMo app. Medical Institute erashangwa omuri Rugongo, Karungu Buhweju District. Barakira abeegi aboojo n'abaishiki okwija kushoma satifikeeti y'obunaasi, Nursing, satifikeeti y'obuzaalisa, Midwifery, Diploma y'obunaasi Extension, Diploma y'obuzaalisa Extension. Eitendekero rihandiisibwe omu bwijwire omu Ministry y'eby'obwegyese n'emizaano kandi ryine na centre number okuruga mu UNIMEB. Eitendekero ryine entandisa ahabw'obuheereza obu, Skills Lab eijwire eby'okushomeraho, abashomesa batendekirwe gye, library eijwire ebitabo, intaneti na Wi-Fi ya busha ahabw'abeegi na staff, eigwariro ry'okuragurira abeegi baagwara, entambura ya busha ahabw'abeegi baaba barahuumura na baaba barahuumuruka, ebyokurya biri fureshi kuruga mu faamu z'eitendekero. Abeegi boona baratunga oburaaro bwa busha. Omwanya ni muhango kandi gweherereire ahabw'abeegi kushoma kurungi. Abeegi abarashoma saatifiketi barashashura siringi 1,050,000, aba dipuloma siringi 1,400,000. Okumanya ebirakiraho, teera noti 757 75 73 11. Excellent innovation and diversity in health. Reka nkwanjurire Ibanda Secondary School. Ibanda Secondary School n'eishomero ry'aboojo eririkushangwa Kagongo Division, Ibanda Municipality. Riri aha musingi gw'ekereziya kandi niryebemberwa abanyadiini aba Brothers of Christian Instruction. Nitwebembeza okutiina Ruhanga, okuba gye kw'abeegi, eby'obwegyese ni kilaasi y'ahaiguru kandi omu by'emizaano tihaine orikutwingana. Nitusiima abazaire, abeegi, abeegyesa n'abeebembezi b'eishomero eri ahabw'okukora kurungi ebigyezo eby'eihanga buri mwaka okuhika aha rurengo rw'eihanga omu by'emizaano nka football, volleyball, chess na basketball kandi bakahika n'aha rurengo rwa East Africa omu bya debate. Nitusiima Old Boys ahabw'okukunda n'okuhagira eishomero Bakatwombekyera ekishaayi ky'omurembe kandi nitubakiira ahabw'eby'emizaano yaabo erikuza kuhendera aha ishomero ebiro 21 Okwakashatu 2026. Turiyo nitutebeekanisa kujaguza emyaka nkaaga kwiha eishomero eri ritandika, ronki n'ebiro 14 by'Okwa. Omu Kwamukaaga 2026. Eki nikyo ky'okunywa, eki nikyo ky'okunywa. Haza mwana bategyereize obundi obundi. Kwonka mwami mazima ori aha nonywa bariyo bategyereize omu mbaga nomanya ngu eshaaha zahikire wansiga omu motoka eriyo nenyusa iwe waija aha kunywa. Mukyara hunama hunama otatiina ndenda ngu baije bakuroze haku nandanywa ohurire ekyatuma naguma hanu. Oija okamufundurira akahurire. Kwonka mwana terera chairman w'embaga atwongyezeyo nangwa nk'eshaaha emwe itwe tube turiyo nitunywa diplomat akantu kakanuzire Ruhanga wangye. Tukanyiha bambi mukyara naba ngiine dipolomati ebindi byayenda birekye bigyende naba ngiine nintere. Ekorwa ba Diplomat Herbal and Liquor Limited ekozibwa omu mugusha, entangawuzi, enanasi, obwoki, ehamibwe aba UNBS. Twakureetera eishomero nyamurungi Light Secondary School Nyabubare, Bushenyi District. N'ery'aboojo n'abaishiki kandi ni day na boarding. Eine UNEB Centre na license ya Ministry y'eby'obwegyese. Bamazire obwire buraingwa barikukora gye omu bigyezo ebya siniya ya kana na siniya ya mukaaga omuri Bushenyi District. Baine library na laboratory biri aha mutindo gwa Ministry y'eby'obwegyese oteebirwe na computer lab. Kandi ebi byona nibihwera abeegi okwika gye amashomo gaabo. Neshangwa omu gomborora eya Nyabubare omuri Igara West. Bakiine emyanya omu siniya y'okubanza okuhika aha siniya ya mukaaga. Iwe teera esimu oyetungire omwanya. Nooti 7 4 3 5 51 30. Kurukayo mukahumura muganda amakuru omushango gwa Dokita Kiiza Besigye na bagyenzi be nigukiranda. Omuramuzi Baguma yabagariza omu nkomo okuhitsya ebiro 12 okwezi okurikwija nayenda ba puriida ba gavumenti babanze bahe ba puriida ba Besigye obujurizi obukuru omu mushango ogu. Zaaba ziri shaaha mukaaga z'eihangwe obu Dokita Kiiza Besigye, Hajji Abed Lutale na Captain Denish Ola baareetwa aha kooti enkuru omuri Kampala okuhoza emishango ey'okurya omunsi yaabo orukwe n'endiijo. Kooti ku yaatandika kuhurira, ba puriida ba Besigye na bagyenzi be beebembeirwe Martha Kaluya na Erias Lukwago baayetomboitera abahoreereza ba gavumenti okuremwa kubaheereza obujurizi obukuru omu mushango ogu eki batakakoraga na hati n'obu kiraabe kyashabirwe. As you have noticed today, our first was complaint was the difficulties we face in accessing the court premises. Today, I was harassed as I was entering the court. There was a police officer by the name of Asio. She wanted me to alight from the vehicle outside the gate. And I refused, telling her that all the times I have come here, my vehicle is allowed to drop me on the staircase next to the court where I'm going. So she allowed the car to enter the court premises, and next to the door, she now came again and told me, You are now inside the court premises, get out. I told her, No, I wouldn't get out. I want to be dropped where I'm usually dropped next to the court, not at the door of the court premises. And she just from nowhere said, Why are you being difficult? This is not a Kenyan matter. Beitu babahorereza ba gavumenti nibagira ngu ahagati y'omwaka 2021 n'e2023, abantu aba bashatu na bagyenzi baabo bakegaitira omu ihanga rya Kenya, Uganda, Switzerland na Greece baatensa okwihaho gavumenti kandi baine vidiyo n'ebishushani n'amaraka g'ebi byona beitu eki ba puriida ba Dokita Kiiza Besigye na bagyenzi be baashaba obujurizi obu bwona okubwetegyereza. Balaze nti bo tebannaba kweteekateeka kimala okutuwa obujulizi bwe bagenda okuleeta mu kkooti. Mukimanyi bulungi ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi ogwa Desemba omwaka oguwedde era tukiggyeyo wano mu kkooti, kkooti yabalagira nti obutasukka nga 21 January bateekeddwa okuba nga batuwadde buli kyonna kye bagenda okukozesa ng'obujulizi. Baatuwaayo ka fayiro kamu kalimu sitatimenti nnya, kalimu ne ze bayita transcriptions oba ebiwandiiko bye balaga nti bavvuunula baabijja ku butambi obwa vidiyo n'obutambi obwa audio obuwulirizibwa obuwulirizibwa naye tebaatuwa butambi bwonna bwe bateekateeka okuleeta. Ago amaloboozi ge bagamba ge baateeka mu biwandiiko gali ku butambi, obutambi obwo tebaabutuwa. Abahona baashaba kooti ngu amagara ga Dokita Kiiza Besigye nigetenga okujanjabwa. He is not well. He is weakening. This man is going to be 70 years old. In April, he will turn 70. This whole year in prison, he has been suffering conditions of jail that are harsh. Slowly, his health is deteriorating. Na bwanyima, omuramuzi Emmanuel Baguma yayongyezayo omushango ogu okuhitsya ebiro 12 Okwakashatu. Dokita Kiiza Besigye na bagyenzi be baherize omwaka n'ameezi abiri omu nkomo. Gashakwa Jimmy Muhumuza. Webare Jimmy Muhumuza omuri Kampala. Obwo harikuburayo ebiro mbare okuhika aha mworeko gwa Harvest Money Expo, za kampuni n'abakugu nibeyongyera kuhiga abantu oku baine bingi ebi barikwija kworeka abanya-Uganda. Omworeko gwa Harvest Money gutebeekanisiibwe Vision Group kandi nigwija kuba okuruga ebiro 27 okwezi oku kuhitsya kibanza ky'okwezi okurikwija. Abakugu kuruga omu Vet Care nabo baarugayo baahamya ku barikuza kureeta ebintu bingi omu mworeko gwa Vision Group ogwa Harvest Money Expo omuri okworeka omubazi ogurikutamba endwara ezirikukwata amatungo omuri enkoko, embuzi, ente, empunu, embwa n'agandi matungo. Omushaho w'enyamaishwa omu Vet Care Esther Bampolich yaashaba abantu okwija omu bwingi. Kubanga ebintu byaffe bino byo birungi nnyo. Ebintu byaffe bino birungi bw'obikozesa mostly bw'oba bw'obikozesa tulinawo maziwa eyongezaako amata okweyongera nnyo oba like weetaaga ente yo ebeeremu ebeere n'amata ojja wano ojja tusangibwa wano e Kololo tujja kubeerayo ku mudaala gwaffe tomiisinga. Tulinamu ne farmers products for dewormers, tulinamu Albendex 10 percent, Albendex 2.5, tulinamu products ni Vita, tulinamu na Vitafos maziwa, tulinamu ne, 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 ne na Womifas mizito nazo nungi ku dewormers. Ninkora na kampani ei barikweta Jeka Poultry Farm and Animal Feeds Limited. Jeka, Jeka Poultry Farm and Animal Feeds Limited nitureeta enkoko ez'orunaku rumwe ez'amahuri kuruga Netherlands hamwe na Belgium. Twine na faamu y'enkoko ez'okutunga. Faamu egyo eri Kamuri enyima ya Kamuri Girls Primary School. Twineyo enkoko zikurenga omu mitwaro 15. Nobaasa kwija aha faamu oturambureho naiwe oreebe. Mwije omu Harvest Money Expo mutureebeho ebi tubareeteire mubaase kwetaba omu kuriisa Mukukoresa emere y'omutindo. Ninkora na kampani ya Relief Line Uganda ahansi ya AJ Solar, abakozi ba solar products narishi ebyoma ebikukoresa amaani g'eizooba. Itwe nitukora mbwenu naaba nimbeeta mwena abariisa, abahingi, ogu nigwo mukoro ogukukirayo obuhango omu ihanga. Hariho ebintu by'omurembe, hariho ebintu hariho okushoma, Hariho amagyezi, hariho obwengye, mbwenu nanimbeta mwena abakugamba orurimi oru mwije twegye. Okuruga omu Hydroline Irrigation Company, Location, Kasangati, opposite the mosque, just after Equity Bank. Nintwara omugisha ogu kweta abahingi mwena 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 okuruga omu Uganda na East Africa yoona. Mwije Kololo Grounds ebiro 27 by'okwezi oku Okwakabiri kuhitsya ebiro kibanza ky'Okwakashatu. Nituza kuba nitu exhibitinga ebikwatiraine n'okutangiriza amaizi kuruga aha nju, kuruga aha structures ezi orikubaasa kuba oine aha farm kugira ngu you collect this water orikubaasa kugakozesa omu nyamaishwa. Noobaasa kugakozesa omu bihingwa, noobaasa kugakozesa n'aha bantu omuka. Amannya bampita Nakanwagi Vivian okuva mu Binzika Poultry International. Abalabi baffe abalungi, bakasitoma baffe abalungi, tubayita ku mwoleso gwa Harvest Money Festival ogugenda okubeerawo nga 27 mpaka lumu March. Mujje tuyige okulunda, tuleese abasawo abalungi ddala nnyo, tuleese enkoko zaffe eza broiler, tuleese layer, nkimanyi mbadde mugamba layer okumufuna kizibu nnyo. Jangu mu mwoleso. Nga nkolera ku Agrocona Limited, ffe ba dealers ba Massey Ferguson Tractors. Tutunda, tulina tractors eza 85 horsepower and tulina tractors eza 75 horsepower. Tulina implements nyingi era mbakuŋŋaanya mwena mwena mujje muzirabe ku expo yaffe gye tugenda okuhavinga, mujje mu zonna muzirabe. Omworeko gwa Harvest Money Expo gutebeekanisiibwe Vision Group ekwataniise n'ekitebe kya Budaaki omu Uganda hamwe n'aba Tunga Nutrition, Champrisha International, Pearl Bank, ABL Development, Uganda Development Corporation na Heifer International kandi n'ogw'okutandika ebiro 27 okwezi oku kandi okutahamu n'omutwaro gumwe gwonka. Gashakwa Suleiman Mutebi na Sengendo Abdukalim. Mwebare abashatu baitu b'amakuru. Omuhingi ruranganwa omuri Kiruhura nasiima Vision Group okureetaho emishomo gwa Harvest Money omu yaayegiire okuhinga orutookye. Ndahura Lincoln n'omuhingi w'orutookye arikukirayo omuri Kiruhura ori aha kiika 22 kandi naagira ngu obwengye bwona akabutunga okuruga omu mishomo eya Vision Group. Ndahura Lincoln, omuhingi w'orutookye rurangaanwa nashangwa omuri Kiruhura omuri Bwashabure, Rushere Town Council. Kiruhura nk'oku erikumanywa nk'ensi eyomire, naakoresa amaizi kufuuhirira orutookye rwe okureeba ngu rwaguma nirumuha ebitookye by'omurembe. Okutandika okuhinga orutookye, akatunga okushomesibwa kuruga aha mishomo ya Vision Group erikubaho buri mwaka eya Harvest Money Expo n'obuhingi n'oburiisa puroguraamu za TV West. TV West nibaguma bataayaayira abahingi n'abariisa so oba inspired oguma nooreeba nibakora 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 oba motivated nanye kangyezeho ahabw'okuba abantu boona nibaba nibaikiriza ngu nabwo ensi kwoma kugira it is a semi arid area kandi omutumba niguba gwine amaizi maingi so kiguma kiri impossible but we need to retain water in the soil. Naagira ngu akaba atakahingahoga rutookye beitu bwanyima y'okushomesibwa kikamuhindura enteekateeka okuruga aha nte zonka kandi obwahati naarureeberera kurungi nk'oku baamushomeise. Ninkora compost pit around around negyeyo nkaha obuza omu line egi oreeba mpaka nakwina notamu amasa ogatanza n'eitaka otematemeramu ebitumba oshukaho bayisilari ahaiguru so nikyo nikimanyisa ngu twakora compost pit. Ngu ekirikuteganisa abariisa ba Kiruhura n'obutashomesibwa n'okufayo aha mishomo nk'egi. Naagira ngu kuruga atandika kuhinga orutookye omuri Kiruhura, buri omwe nikimutangaaza ei batwire nibagira ngu Kiruhura tiharikwera rutookye ahabw'okwoma beitu ahabw'okushemezibwa oku yaatungire kukamuyamba kurunda eitaka n'okuruha orwezo ekimuhwereire kihango. Nigyenda nagura kurukyera so nooba noyetenga kurubalansinga then okaruriisa Noshanga nka marama oshanga enombe oshanga eitaka niriragura so neeba etakushushana omugongo nigumwe kwonka gwine amataka nk'ana goona gatakushushana. Gavumenti emuhwereireho erikumureetera amaizi agarikumara kandi obwahati naatunga sente nyamwingi ezi yaabaire atarikutunga okuruga omu mate. Efumu neija ngu katunga oteesa so hati iwe nooba otakuhinga kandi abantu baine omuka nibarya nibenda school fees so n'entaasya kandi food security so tokabura kukikora. Hoona Ndahura tarikuhinga kyonka beitu atwire ari omuriisa w'ente kandi obwahati akongyeraho omwana n'okuriisa enjoki. So egi part nkaba nyine acres 14 z'orutookye pakiti ya buri yazahura so naza aha gomborora nashanga nibashomesa omwani nkaba ntaragureebaga nagureebera aha gomborora batushomesezaho omushaija Kamugisha UCDA yatushomeseza aho yatuha omwani ogwakabiri eky'obwega omu Uganda ogwakabiri oyo. Ebiro 27 by'okwezi oku, Vision Group etaireho omworeko ogurikumanywa nka Harvest Money Expo ah'okutaahamu n'omutwaro gumwe n'okwega n'omutwaro gumwe gwonka. Gashoka Paul Turyamureeba. Otakafeerwa omushomo ogwo. Reka tuhomereho tugaruka. Nitukwanjurira Mbarara Institute of Health Sciences and Management, eishomero ryonka erikyasingireyo okugunjuura abashaho hamwe n'abazaarisa aha rurengo orwa satifiketi na diploma omu Diploma in Medical Laboratory Technology, Diploma in Medical Records and Health Informatics, Diploma in Pharmacy reero bagaruka bashomesa satifiketi na diploma in Nursing and Midwifery. Eishomero eri riine Medical Laboratory erimu ebyoma nibireeba nk'omuntu, Library ey'omurembe, kompyuta z'ekika ky'ahaiguru kandi eby'emizaano bakabiteekamu amaani kare. Kandi eishomero eri rihamiibwe Ministry ey'obwegyese na Ministry of Health kandi baine baasi rugogoma ey'okutambuza abeegi, ebyombeko eby'omurembe hamwe n'omwanya rugogoma gw'okushomeramu ebitabo ogurikureebeka kurungi. Nirishangwa aha nguudo nyeigyendwa eya Mbarara Isingiro otakakira omu tawuni ya Kaberebere. Okumanya ebirikukiraho, nooti mushanju mushanju ibiri 67 32 61. Mbarara Institute of Health Sciences and Management, we strive for quality health. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki ka. Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima. Baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki katooki eine ekihama kyayo Muhuute katooki niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover neekorwa aba Kabiriti Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Nooyenda ebiro bya nyentsya ebirungi ahabw'omwana waawe? Kinoni High School, erikushangwa aha ruguuto rwa Mbarara Kabale, nikyo kigarukwamu kyawe. Baine obwegyese obw'omutindo, baine O na A level omu mashomo aga Arts na Sciences. Enshomesa yaabo neeteebana na karicuramu ensya. Puroguraamu zaabo nizitebeekanisa abeegi okuhika kurungi ebibuuzo, n'okurengaho bakaba abasinguzi omu by'amagara aga bwanyima y'ekilaasi. Kinoni High School, baine eibiikiro ry'ebitabo, library, eijwire obwengye obw'okubutuura eby'okucondooza, Abeegi okweshomera ahabwabo bonka, laboratory erikuhwera abeegi okuhangahanga ebisya n'emyoga. Abashomesa batendekirwe gye kandi behaireyo ahabw'obusinguzi bw'abeegi. Okuhandiika abeegi nikugyenda omu maisho. Kinoni High School neshangwa Rwampara aha ruguuto nyigyendwa orwa Mbarara Kabale haihi na Rwampara District Headquarters. Esimu, 072 81 93 13. Rwashamire Vocational Institute itendekero ry'amashomo ga bizinesi na Technical Studies nka National Diploma omu Human Resource Management, Public Administration, Guidance and Counselling, Computer Science ninga shi IT, Records Management, Accounting and Finance, Business Management, Journalism, Tourism, Building Construction, Electrical Installation, Mechanics, Plumbing hamwe n'agandi maingi. Amashomo aga goona nigabuuzibwa ebitongore nka UBTEB, DIT hamwe na Makerere University. Rwashamire Vocational Institute twine in service, pre-service hamwe na short courses. Nitushangwa Rwashamire Town Council aha ruguuto rwa Ntungamo Rukungiri kandi okwehandiikisa nikugyenda omu maisho. Teera enamba z'esimu 0772 96 90 51. Mummy. Yes? At school, abalala baba ne Everyone crunching, crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazannyo. Ndabye mu bag ya daddy. Anti ku highway nga nvuga sisumagira ekyo sure. Ii, kati nange bampakingire Sam's. Hani omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Egi ni St Aloysius Girls Secondary School Kitanga erikushangwa omuri Kitanga Parish, Kashambya Sub-county, Rukiga District. N'eishomero ry'abaishiki bonka kandi ririkuraza abeegi. Eishomero eri rikatandikwa Diocese ya Kabale kushomesa omwana w'omwishiki rikamuta aha mutindo. Eishomero riine karimagezi, library, oburaaro burungi, laboratory ya science, amashanyarazi, eby'emizaano, okweshongora, scouting, eby'ediini, eby'obuhingi n'oburiisa, eby'emikono hamwe n'ebindi bingi. Okwehandiikisa nikugyenda omu maisho aha ishomero. Okumanya ebirikukiraho, teera 07 03 21 19 02 ninga 07 7 3 94 86 8. Cooking all that makes food sweet. Tastes so good like mama's kiss. Sweet time masala, yeah. Stir gold is the oil you cooking oil for a tasty meal to live a healthy, happy life. Stir gold, refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil. Second best to a mother's love. Ishomero erikyebembeire agandi goona omu 2026 ni St Karemba Secondary School Villa Maria. Nirishomesa aboojo n'abaishiki kandi baine day na boarding. Abashomesa batendekirwe gye, ebyokurya n'oburaaro bw'abeegi biboneire munonga. Ishomero riri omu mwanya gwehereire ekirikubaasisa abeegi okukora kurungi omu bigyezo byabo. Ishomero eri riine na washing machine ekirikumanyisa ngu abeegi tibarikuteganisibwa okwozya emyenda. Abaana nibeegyesibwa okutiina Ruhanga kandi bakyebembeire omu kutwara emidaari y'okushoma orurimi rw'Orugyamani. St Karemba Secondary School nirishangwa Villa Maria omu disiturikiti ya Karungu. Kwenda kumanya ebirikukiraho, teera 0 7 05 68 65 86, 0 7 04 55 89 24. Mbwenu Muhame nyowe ningisiima munonga ahakuba ahu ntari kuba ku nkuba niinyenda akasente nzayo bakampa omu bwire. Foomu naagitwara eizooba eri nyenkyakare nibaba nibanteerera ngu Mukama aizire yakiire esente zaawe. Mbwenu nitusiima Muhame ahakuba ahu etuhikize n'ahantu harungi munonga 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 twaba tukozire ebintu bingi hati nka waanshanga aha bizinesi egi n'ey'omukazi nkagimukorera. Nyowe nyine ezangye okwe kwonka itwe twine bingi munonga twine emotoka, transport nayo neekora esente, twainvestinga n'omu agriculture nayo ziriyo nizitureetera esente. Mbwenu itwe turi gye munonga munonga Muhame tihaine oku turikugigamba kubi. N'abantu ni baingi naanye ninteera omuranga banywani bangye abaingi abu nyine nimbatwara omuri Muhame. Nimwije mwena tuze kwehandiikisa entunguuka yahikira. Vision aha myaka 40 baakureetera Makoma Butunu live omu concert. Bwanyima y'emyaka 25 bakaririirwe aba Makoma baagaruka kutuha ekiro ky'amaani eky'okweshongora n'okuhiisa. Orwakataano ebiro 6 eby'Okwakashatu omu mwaka ogu ahari Kololo Independence Grounds, teera star 252 hash okugura tiketi. Ziri aha shiringi 5000 ahabwa boona, 15 ahabwa VIP, 25 ahabwa VVIP. Waayenda emeeza, teera nooti 758 96 11 66. Tihariho kuguriza tiketi aha miryango, otakaaburaho. Makoma Live omu Concert bishagikirwe Pacific Events, Lion Records. Lyantonde School of Nursing and Midwifery nibeeta abeegi mwena abaherize siniya ya kana n'eya mukaaga kwija kwehandiikisa ahabw'amashomo ga satifiketi na diploma omu bunaasi, obuzaarisa na lab technology. Omwegi orikwenda omwanya oshemereire kuba ohikire okubara n'orujungu hamwe n'ebya sayansi. Iwe orikwenda kushoma diploma oshemereire kuba oine satifiketi omu nursing narishi midwifery kandi omazire emyaka ebiri omu field. Buri mwegi nahabwa omugisha gw'okushoma agandi mashomo ga tekinologiya kumwongyera omugisha gw'okuhakanira nyentsya nka scanning narishi sonography, lab technologies, business na vocational skills nabyo bitakwibire. Bursaries zikiriho mugire obwire. Eishomero nirishangwa Lyantonde aha ruguuto rwa Kampala Mbarara kandi kumanya ebirikukiraho teera nooti 786 73 39. Best friend waffe MTN eyo ya ddala. Gamba nti best friend MTN eyo ya ddala nnyo. Tutandikidde Kampala naye tugendagenda mu ggwanga lyonna nga tugaba school fees wa mwaka mulamba. Twebaza Omukama okuba nti nno atuwadde omukisa guno ate ne MTN okuba nti esasulidde omwana fees ez'omwaka omulamba eba etutikudde omugugu era kuba sente ezo ziba nyingi nnyo, nyingi nnyo. Sasula school fees ng'okozesa MoMo. Onyiga star emu mukaaga ttaano star 80 hash ng'osasula school fees w'omwana wo, essomero nga liwangula school van, naawe bw'oba kwegamba nga embeera ekukuttemu ng'ofuna school fees loan. Weewaawo. It might seem crazy what I'm about to say. Here's how you chase that gray away. You're a hot air balloon that could go to space. With the air like you don't care, baby, by the way. Sip a Mirinda today and show your smile, please. The world smiles back at you, so come on, smile, please. Sip a Mirinda today, let's see those smiles, please. Sip a Mirinda today and spread those smiles, please. Sip a Mirinda today and show your smile, please. The world smiles back at you, so come on, smile, please. Spread the smile. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well-stocked library, computer lab and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Hey! Makobore High School Rukungiri eri n'eishomero ery'aboojo bonka eri barikushoma barikuraarayo baine O na A level nibeegyesa arts na sciences baine computer na science laboratories. Buzima abeegi boona nibahikira ahaiguru, administrators na staff n'abahangu batendekirwe kurungi. Eishomero riri aha musingye gw'ediini kandi abeegi boona nibeegyesibwa emicwe, nibareesibwa kurungi, eby'okwerinda biri gye. Hey! Makobore High School n'eishomero. N'eishomero eririkukunda eby'emizaano nka fuutuboro, basiketiboro, voreboro, handiboro, oteebirwe n'ebya music, dance and drama. Makobore High School, Twehaireyo okubaasa kushomesa omwana w'omwojo akaba ow'omugasho nyentsya. Nirishangwa Rukungiri Municipality aha mushozi gw'obureeberezi obwa North Kigezi Diocese oburikwebemberwa Bishop Onesmus Asiimwe. Mureete abeegi, emyanya etakahwireyo, moto yaabo ni Ascendimus. Ebirikukiraho, teera nooti mushanju nooti emwe 65 nooti ina 53 nainga nooti mushanju mushanju itaano 67 49 73 nainga nooti mushanju munaana ibiri 66 54 40. Kurukayo omu kahuumuro okukora emihanda y'ebyaro kutandikire omu disiturikiti eya Kamwenge kandi obwahati abatuura bariyo nibasiima gavumenti ahabw'okubahwera okubakorera emihanda ei barikugira ngu etwire ebanyangariize. Aho niho abeebembezi baahabura abantu okureeba ngu nibakwatanisa omu puroguraamu nk'ezi. Okurugiirira ahari mukuru w'entebe ya kataano, emihanda eriyo neeza kukorwa yoona etongoziibwe kandi abatuura baine obujunaanizibwa bw'okureebuuza okukorwa kw'emihanda egi okubaasa kureeba ngu yaakorwa kurungi. Emihanda ei tukozire tugironkingire. Okuronkinga nikimanyisa ngu twetsire abantu twaboreka ebi turikuza kukora. Omuhanda nigwingana ki oburaingwa? Nigwingana ki obugazi? Nihaija kukorwa mirimo ki kandi ekorwe shiringi zingahi? Ekyo nibakyeta accountability, kworeka abantu ebirikuza kukorwa. Emihanda egi erimu ogwa Byabasiita Kanyamutwe, Rugonjo Mpiringisa, Rwenkuba Kyankangirwa, Rubaba Nkarakara kandi egi yoona neeza kumaraho miriyoni 38. Tukora bajeti haza bajeti tutamu priority priorities tureeba emihanda niharugayo ki so entaasya z'abantu zegamiire aha kukora emihanda ahabw'okuba omuhanda nigutambuza eby'amaguzi so ninsiima tiimu ei ndikukoragana nayo ahabw'okugira ngu priorities nk'oku twaziteire omu bajeti already ziriyo nizikorwa. Because ezo n'enguudo ezi twahererukire kukora 2023 and ahabw'enjura zibaire ziri in bad shape but as we speak they are all motorable and in good condition. Abatuura omu kyanga eki nibagira ngu emihanda egi ebaire esiisikaire munonga ngu beitu obwahati nibaza kumariraho kabiri. Oruguudo orwe nirubaire niruteganisa munonga ruri kubi munonga ebibaare ebiina ki kwonka mbwenu kyatushemeza munonga eriizooba kureba ngu kabisa grader yaaza eriho nehakora. Kunu twineyo ebinombe nka bishatu by'amatafaari, twineyo bino by'omushenyi so emotoka zaaba zirarabamu nitwe twagobororamu. N'obu twokukora emihanda yoona ekabonera ekaba bujungu, tukaheereza amaizi abantu baitu, abantu baaba bataine ntaasya, nabwe abantu tibarikwija kushemererwa. Obwa hati abeebembezi nibagira ngu bwanyima y'okukora emihanda egi, ebyoma nibyija kutwarwa omu bicweka ebindi. Gashakwa Anthony Atwine. Webare Anthony Atwine, omushwekyerwa wa Purezidenti ahabwa Rukungiri District arabwire abantu abarikwenda kuzaanira omu puroguraamu ya gavumenti eya Parish Development Model kwegyendesereza. Ebi byona abigambire obu abaire abugaineho abantu aba Rwakabengo Ward omuri Rukungiri Munisiparite. Bruno Kikanshemeza ori rdc wa Rukungiri okurabura abantu okukwata gye puroguraamu za gavumenti ni bwanyima y'okutunga amaziina g'abantu ag'ebicupuri ababaire nibaza kutunga sente ezi. Kwonka tinkuza kwikiriza puroguraamu ya gavumenti nk'engabwa ya Purezidenti. I'm the chief monitor of all government programs within this district reero ngu muze kugizaaniramu nk'oku mwine muragizaaniramu. I can't. Naarabura abakozi ba gavumenti kukora emirimo yaabo bakashomesa abantu ebikwatiraine na puroguraamu egi bakarekyera aho kuguma omu ma ofiisi bashutami. Oinemu part ei oshemereire kurazaana naiwe toine mugasho because ebikuziringana kwena okwo obu ntwire aha okaabaire waakozire ebintu ebyo you ntakagiire mu bandi you technical how have you helped these people huh? Muri aho kwonka barakora ebi barenda ahabw'okuba byona nibinkwatiire ki niryafa ndimu. This is a government project. Sente ngu oze mu enterprise ninga ngu oze mu sacco kutunga sente. Iwe wazimuhereza ebyo nebyawe. Tikikirizibwe. Town agent please iwe ningyenda naiwe. Bakuhaho report tukatunga evidence nokukoma. Bamwe omu batuura b'ekyanga eki baine ebi bagambire aha puroguraamu egi eya PDM. Rdc owa ogwo owarugireho ogwo arikuza kwija bakagira ngu tuhindure akakiiko tuhindure akakiiko kaaka ka TDM aka aka akashutamiire ako ka karimu kahuukuumi tubanze twihemu kahuukuumi ezo. Nkaheereza akacupa esente zangye emitwaro ikumi yaagiiha aha simu arikuza kunteeka omu nanka n'omu sente za PDM. Hati esente ezo naagaruka naaheereza Gude arikuza kunteeka aho endi omutwaro. Esente ezo tinkazireebaga. Omuganda okukora gye kw'amashomero ga boona bashoma aha rurengo rwa siniya omu disiturikiti eya Sheema abaayo basiimire Purezidenti Museveni owatandikire enkora egi ahabw'okuhwera abaana abatarikwebaasa. Nsiima Purezidenti Museveni ahabw'okutandika UAPE 97 bwanyima akaija akatandika na n'okushoma okw'abandi okwa busha ei turikweta Universal Education eyagiire omu secondary n'omu higher. Amashomero maingi bwanyima y'okutandika UPE gakatunga abeegi aba secondary kandi secondary schools ku batairemu competent based curriculum, egi curriculum ey'okugira ngu omuntu agire eki yaayega omu mutwe kandi agire eki yaakora, abeegi baingi baaganyirwamu. Nambwenu n'omu National Assessment abeegi bakozire gye. Kibingo Girls Secondary School erikushangwa omu disiturikiti ya Sheema ni rimwe omu mashomero ago beitu batugambiire bumwe aha bukoryo obu barikukoresa kukora gye. Noomanya ngu emicwe n'okushoma nibigyenda hamwe. Omwana yaaba aine emicwe mirungi tihaine ekirikubaasa kumurema ahabw'okuba naija kuba ari munywani w'omushomesa, naija kuba atakwetiina, naija kuba naahika buri hamwe kandi n'omushomesa naiwe tokaabura kumuyamba omwana yaakuhikiirira waaba noomanya ngu n'omwana orikwesindika. Twine policies nungi aha candidates. Eyokubanza twine team teaching. Abaana ku okuhika omu second term tubiiha omu stream zoona zaabo hati tutandika kubashomesa nka group. Oshanga ngu harimu abashomesa nka mukaaga omu class omurundi gumwe, oriya nayambaho, oriya nawe nayambaho finally abeegi bakora kurungi munonga. Aba batworekire ngu n'obu riri eishomero rya boona bashome, bo bakataho omutindo gw'okushomesa gye abaana bakahika bakasinga n'agandi amashomero. Reero itwe nk'abashomesa kilaasi titukugirekyera muntu omwe, buri omwe naazamu agira eki yaayamba aha mwegi. Buri omwe abaasa kukwata reero aha muheru gwa byona mureeba twine results ziboneire ziti. Gashakwa Dan Basibye na Sheikh Abdulatif. Mwebare abashaki baitu b'amakuru Godfrey Kabyanga State Minister wa Kanyabwengye n'okuhabura eihanga ayanjwire entebeekanisa za gavumenti okuta internet omu buri muruka okwetoroora eihanga. Kurugiirira ahari Minisita Kabyanga, internet neija kuba eri eya busha okuhwera abatuura okumanya ebirikufa omu ihanga n'ensi yoona. Minisita Godfrey Kabyanga abigambire obu abaire naaha disiturikiti ya Kasese za kanyabwengye 160 aha mukoro ogukoreirwe aha mbuga nkuru za disiturikiti egi. We are going to assure every parish, every parish, the administrative unit called parish, we are going to assure there is uh, internet at every parish. Because the, pro the project is on uh, uh, phase 5, but we shall assure at every parish, Iritwale, there is network. So, Mr. Cow, your technical people have no excuses now in terms of delivering reports. We are telling bye to handwritten reports now that we are giving them these gadgets. So we want to ask them to go and utilize them very properly. Of course, we have also we had also requests from other development partners in the district. We want also to ask our development partners that you also utilize these equipments very well. Kurugiirira ahari Minisita Kabyanga, bakyendeerize ebishare bya data erikwija kuhwera abatuura okubaasa kukoresa amasimu gaabo gaine intaneti. We are doing that because we want data to also be affordable. Since we started expansion, our rates for data have reduced tremendously from $70 per megabyte per second to 35. $35 per megabyte per second, but in the next 2 years, we want it to reach $5 per megabyte per second. I take this opportunity to thank government of Uganda under the Ministry of ICT and National Guidance for the support of the desktops and laptops that have been given to lower local governments and other institutions. And this will ease our work in terms of communication and typing our minutes at the town council and ensuring that we have all our documents on file. Kanyabwengye ezihairwe disiturikiti ya Kasese n'ez'okuhwera kutambuza emirimo ya disiturikiti. Gashoka Gilbert Muhanguzi. Bari Gilbert Muhanguzi. Okwo nikwo twabaasa kwisyaho amakuru agakincira g'erizooba n'abantu Mbabazi Charity kandi n'abaine Sande Brian na tiimu endiijo ery'okwaheeru ahandi. Mwebare Guma TV West. Nyenda kubendeza okurara kurungi. Nehinda, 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 Nehinda. Eshaaha zaba 3 z'ekiro na You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100 *21# and select daily or use the My MTN app. Ekirikurataho. Agiirwe. Bannayuganda mwenna, mwebale kusiima Bakyogera Hub Products olw'okufufuggaza endwadde z'ensusu zonna. Tunyiriza bato n'abakulu era basiimye empeereza yaffe. Tuleese bipya ku katale. Good Times Kawara Primary School nitwikiriza ngu buri mwegi nayetenga kutandika gye kuruga aha nursery kuhika aha P7. Omuzaire, obuhanguzi n'obutunga washomeseza omwana St Peters SS Bombo Kalule. Nehinda, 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 Nehinda. Okumbireba nekukibwaho. Oine embogoka naaba murungi ayibambe nenkorera ayi mukama wanje okagaruka eshahara zanje. Ibanda Secondary School n'ishomero ry'abojo eririkushangwa Kagongo Division, Ibanda Municipality. Riri aha musingi gw'ekereziya kandi niryebemberwa abanyadiini aba Brothers of Christian Instruction. Program Okumbireba. Ai. Mbwenu ntwenda kusima bwana mukuru wa Uganda Matters, Reverend Father Kasapuri, mazima kugira ngu numurebe okumbireba, eh? And Deacon Aturire Derek ariho Musemerian orunyankore narwega surukumbireba. Brian, Brian, you must learn Runyankore, otherwise how are you going to survive in Uganda? Thank you. They are our good friends. They always visit us. Thank you for watching TV West. Embogo nikyo kyokunywa ekyoranywa okanywa okanywa ekitine limit ukakikaguma nikikutereza omunda. Akacupa ni shilingi 1000. Waika Factory nonywera busha rw'emirinzi. Yes, nuguto bariyo bakurutera koransa bakanso nabwekyo ozayo bakuhereze ekyorenda. Ari ekintu kibakweta airport, ekishaye ky'enyonyi. Ihanga turi kubaasa kutunguuka, turi kubaasa kuruga omu stage rikaza omu ndiijo, abashuubuzi bakagoba mutiine ekishaye ky'enyonyi, because you wonder, why should people go to